Shalom, kita bertemu sekali lagi dalam renungan harian kita 27 Mei 2022. Amanat Agung. Matius 28 ayat 7 mengatakan, "Dan segeralah pergi dan katakanlah kepada murid-muridnya bahwa ia telah bangkit dari antara orang mati. Ia mendahului kamu ke Galilea. Di sana kamu akan melihat dia. Sesungguhnya Aku telah mengatakannya kepadamu." Amanat agung muncul di bagian paling akhir Matius dan meringkaskan tema-tema utama Injil. Daripada ayat pertama lagi, Matius sudah mempunyai perkataan-perkataan dan tema-tema tentang amanat agung dan sering mengilustrasikan konsep-konsep utama dalam ungkapan-ungkapan dan perbuatan-perbuatan kehidupan Yesus. Matius 28 sebenarnya telah dibentuk sebagai satu unit dan mengandungi bukan satu tetapi tiga amanat yang penting. Amanat pertama yaitu sesungguhnya Yesus telah bangkit dan dia akan bertemu dengan murid-muridnya di Galilea telah diberikan kepada para wanita oleh para malaikat dan Yesus. Ayat 5 hingga 10. Amanat kedua telah diberikan oleh para kepala imam kepada askar-askar yang telah dirasuah untuk menyebarkan laporan palsu tentang kebangkitan. Ayat 11 hingga 15. Amanat ketiga dan terakhir telah diberikan oleh Yesus kepada murid-murid di Galilea. Ayat 16 hingga 20. Oleh itu, amanat agung ialah bahagian yang tidak terpisah daripada bab 28 dan terikat rapat dengan kebangkitan Yesus. Pengajaran di sini adalah jelas. Tanpa kebangkitan agung, tidak akan ada amanat agung. Pertemuan di Galilea adalah penting. Ketika pertama kali Matius menyebutkan tentang wilayah utara itu, dia menyebut wilayah itu sebagai Galilea, wilayah bangsa-bangsa lain. Matius 4 ayat 15. Yang memetik Yesaya 9 ayat 1. Pada waktu itu terdapat populasi kosmopolitan yang besar tinggal di sana dan dari bukit Yesus telah memberikan amanat agungnya. Murid-murid boleh melihat negara-negara asing di mana Injil harus pergi setelah pencurahan Roh Kudus. Ayat 17 memberitahu kita, ketika melihat dia, mereka menyembahnya, tetapi beberapa orang ragu-ragu. Dan demikianlah keadaannya sentiasa sehingga ujung zaman. Tidak semua orang yang bergaul dengan Yesus, walaupun selepas kebangkitan, percaya kepada Yesus. Sebahagian daripada sebabnya adalah karena walaupun ada laporan yang mengujarkan oleh para wanita bahwa Yesus telah bangkit, beberapa daripada mereka yang bergaul dengan Yesus akan lebih memilih untuk masih percaya kepada para kepala imam dan askar-askar yang menyebarkan laporan palsu. Adakah kita melakukan perkara yang sama? Mari berdoa. Ya Allah Bapa kami berada di surga, terima kasih Tuhan kerana telah memberikan begitu banyak peringatan melalui renungan-renungan yang telah kami dengar pada setiap hari. Terima kasih Tuhan kerana telah menegur kami, memberikan satu teguran yang menghidupkan lagi kerohanian kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kami telah berdoa. Amin. Amin kepada mereka yang masih setia mengikuti renungan harian kita.